Bienvenidos al Dasoro Miniaturas. En este tutorial vamos a aprender cómo pintar a Asurmen, la mano de Asuryan. Este legendario héroe, señor Fénix de los Vengadores Implacables, es una miniatura preciosa y majestuosa, un héroe legendario, carismático e implacable en la batalla, y es capaz de transmitir su poder y su espíritu de combate, aquel digno de ser llamado para encontrar y portar su armadura, lo que lo convierte en un héroe prácticamente inmortal. Por esta razón, he escogido a este personaje para ser el protagonista del primer vídeo tutorial de pintura de un personaje de Warhammer. Así que, sin más dilación, vamos a ello. La primera base que vamos a aplicar es Caledor Sky de Citadel y la vamos a poner sobre una imprimación de Grey Seer que hemos hecho previamente. Pondremos un par de capas para que quede bien opaco y bien cubierto. A continuación utilizaremos Asurmen Blue de Citadel Contrast para cubrir bien toda la armadura, asegurándonos de que no quede demasiado acumulado en los recovecos. Para dar un tono más azulado vamos a utilizar una mezcla de Drakenhof Nightshade y Lamian Medium y lo vamos a aplicar sobre la armadura. Lo siguiente será pintar el interior de la capa y para ello vamos a utilizar Bone White de Vallejo Game Air. También te vale de Vallejo Game Color, pero yo en mi caso no tenía, por lo que he tenido que dar aún más capas para que me quede un resultado uniforme. De cara a hacer las sombras utilizaremos Thundry Dust de Citadel. Recuperamos un poquito con Bone White esas zonas y hacemos unas veladuras para poder hacer una transición entre el Thundry Dust y el Bone White. La parte trasera de la capa vamos a hacer primero una capa base con Khorne Red de Citadel, dando varias pasadas para que nos quede un resultado uniforme y con una buena cobertura. Para las sombras utilizaremos una mezcla de Khorne Red con verde de Vallejo, ya que el verde es el complementario del rojo y esto nos va a dar una sombra aún más natural. Hacemos una mezcla 3-1, 3 partes Khorne Red y una flat green y la vamos a aplicar en las zonas que pensemos que va a ser la sombra. Posteriormente una veladura con una mezcla de las dos anteriores, la mezcla con el verde y del Khorne Red. Pasando con muy poquita cantidad muchas veces conseguiremos una transición muy limpia. Con la misma mezcla que hemos hecho de rojo y verde vamos a pintar el casco del estandarte. Utilizamos ahora Mephiston Red para pintar la capa base del casco. Cuanto más cuidado tengamos en este paso, menos limpieza tendremos que hacer posteriormente. Y yo lo voy a sombrear con Carroburg Crimson de Citadel. Aquí sin mucho cuidado, dejando que se acumule donde tenga que acumularse y luego voy a repasar esas zonas que me interesan que queden más sombreadas. Voy a diluir Corax White muy bien y voy a dar varias pasadas al plumón para que quede un color uniforme. Igualmente aplicaré Corax White a la faja. Para aplicar contraste a este blanco grisáceo vamos a mezclar Apothecary White con Contrast Medium a partes iguales de Citadel y lo vamos a aplicar asegurándonos que no quede demasiado acumulado en los recesos. Esto nos va a enseñar bien dónde están las luces y las sombras. Y hacemos lo mismo tanto en el cinturón como en el plumón. A continuación pintamos las franjas negras con negro de Vallejo Game Color Y aquí es un truco que yo utilizo para que quede igual en los dos lados. Es que voy primero a un lado
Paso por la parte de arriba con muchísimo cuidado. Y ya desde ahí paso al otro lado. Una pintura bien diluida nos va a ayudar mucho en este proceso. Vamos a aprovechar y vamos a bloquear todas aquellas partes de la armadura y de las armas que sean negras. E incluso vamos a aprovechar para hacer algunas delineaciones en la zona del casco para que quede bien definido ese contraste. Ahora vamos con el cuero. Empezamos con una capa base de Rhinoxide en todas aquellas zonas que sean de cuero. Pintamos con Ruler Brush de Citadel las zonas metálicas doradas. Y a continuación lo vamos a sombrear con Targot Ray Shade. Este color le va fenomenal al Ruler Brush. Las pistolas Shuriken vamos a aplicar un poquito de Iron Hand Steel a los raíles. Ahora en el estandarte vamos a utilizar Cantor Blue. Y también vamos a utilizar Lothern Blue. Sombreamos con Null Noil las zonas que hemos pintado de Cantor Blue. Y las zonas que hemos pintado de Lothern Blue las vamos a sombrear con Tyrant Blue, también de Citadel Shade. Una vez esté seco, delineamos todo de negro para que realce el contraste. Después pintamos de Moon Yellow estas franjas. Una vez las tenemos todas, vamos a poner Cassandra Yellow de Citadel para darle un tono anaranjado a ese amarillo. Pintamos las estrellas del estandarte con Bone White, igualmente dando varias pasadas para asegurarnos de que quede una capa uniforme y bien opaca. Y también esta franja que posteriormente vamos a pintar las letras con negro, negro puro, teniendo mucho cuidado para que queden pintadas solo las runas. Y vamos con la espada. Vamos a empezar con una mezcla de blanco y Lothern Blue, dos partes blanco y una de Lothern Blue, hasta tener una capa uniforme. Y esta parte no la he grabado, pero vamos a poner unas franjas de Lothern Blue, vamos a hacer unas veladuras hacia el Lothern Blue para hacer una transición limpia. Vemos aquí un poco el proceso de cómo está hecho. Las zonas más claras las recuperamos con la mezcla de blanco y Lothern Blue para que quede más clarito las zonas claras. Y en las zonas oscuras vamos a utilizar una mezcla de Lothern Blue y Cantor Blue a partes iguales, haciendo una veladura hacia el centro de las zonas más oscuras. Hay que tener en consideración que cuando se seca esta mezcla va a quedar más oscura de lo que parece, así que hay que tener mucho cuidado y esperar a que se seque antes de aplicar la siguiente veladura. Aquí, como veis, me he pasado un poquito, así que lo suavizo con un poquito de agua.
Por último, vamos a hacer un perfilado de todos los bordes de la espada con blanco puro de Vallejo. Sin olvidarnos de ese borde interno. Ahora hacemos una veladura con Caledor Sky para empezar a hacer las luces sobre las placas de la armadura, intentando acumularlas siempre en los bordes y en las zonas que pensemos que van a recibir más luz. Después perfilamos con el mismo color, con Caledor Sky, los bordes de las placas. Hacemos un perfilado más fino aún con Lozen Blue. Y por último, en las zonas más afiladas, vamos a poner un poco de blanco a la mezcla para darle ese brillo extremo. Con esto podríamos considerar que la armadura azul está terminada. La misma mezcla la utilizamos para recuperar el color del estandarte. Utilizamos Off-White de Vallejo Game Color para los bordes de las zonas que hemos pintado antes de Bone White. Tanto la luna como las estrellas. Lo siguiente será perfilar el casco con Corn Red. Y vemos que esto va a ir muy en sintonía con los colores que hemos utilizado en la capa. Perfilamos los rayos de sol con Toxic Yellow. Y los bordes del propio banderín con Rust Grey, teniendo cuidado de hacer un perfilado muy fino. Ahora con blanco puro, perfilamos las zonas que hayamos pintado de Corax White. Vamos a seguir con la capa. Y os cuento un truco. Para ver dónde están las luces extremas, podemos poner la figura bajo la lámpara y veis ese reflejo. Pues ese mismo reflejo lo vamos a seguir con Mephiston Red, creando esas líneas justo donde la luz nos dice que deberían ir. Damos varias pasadas y así tendremos un color vivo y opaco. En el casco, este perfilado lo haremos con Evil Sun's Scarlet. Después, con Wild Rider Red, en las zonas que estén más expuestas a la luz. Para hacer una transición entre la luz y la capa base, vamos a utilizar una mezcla de Corn Red y Mephiston Red, haciendo una veladura muy fina en la transición de los dos colores, y después de varias pasadas veremos que queda una transición muy suave. Vamos a poner un poco de Yokaero Orange y vamos a hacer por encima unas veladuras de Mephiston Red para que no quede tan cantoso ese naranja y quede más integrado en la esquema de color de la capa. Por último, para el casco vamos a utilizar Fire Dragon Bright para dar esos brillos extremos en las zonas más afiladas. Continuando con el cuero, vamos a utilizar Blood River Flesh y lo vamos a aplicar en los bordes que más sobresalen. Por último, como luz extrema, utilizamos Steel Legion Drab de Citadel. Para las pistolas vamos a dar esas luces con plata de Vallejo Game Color. Y en el negro del casco del estandarte vamos a utilizar Administratum Grey.
En cuanto a los dorados, vamos a utilizar Canoptek Alloy para dar esas luces. Hay que intentar no pintar la totalidad del metal, solo una muy pequeña porción para ver bien el brillo y los colores que hay por debajo. Ahora vamos con las gemas. Vamos a tener unas rosas y otras verdes. En cuanto a las rosas, empezamos dando varias capas de Emperor's Children de Citadel. Siempre es recomendable hacerlo con mucho cuidado para intentar que quede un poquito de negro entre el metal y la gema. Ahora utilizamos Magus Purple y vamos a intentar acumularlo siempre en la parte superior de la gema. De esta forma habrá un gradiente de oscuro a claro. Para darle aún más contraste, yo he utilizado Sigval Burgundy en la mitad superior de la gema. Ahora por último hacemos una mezcla de blanco y Emperor's Children y hacemos una arista muy fina en forma de U en la parte más clara de la gema. En cuanto a las gemas verdes, empezamos con Moon Yellow y sobre esto vamos a dar una capa de Carandra's Green, haciendo lo mismo, intentando acumular más pintura en la parte superior para que quede más oscuro. En la mitad superior de esto vamos a aplicar Orc Flesh. De esta forma volvemos a tener ese gradiente de oscuro a claro. Y acabamos ambas gemas con un poquito de blanco. Ahora, y esto no es necesario, para darle el último toque podemos hacer un freehand. Yo lo he hecho con Conred y con muchísimo cuidado y la pintura bien diluida podemos conseguir el patrón que buscamos. Aquí va a ser prácticamente imposible hacerlo bien a la primera, por lo que vas a estar yendo y viniendo entre el rojo y los colores de la capa base. Pero no te preocupes, que después de un rato tendrás un resultado fantástico. Y con esto tendríamos terminado a Surmen. Espero que os haya gustado este tutorial. Yo me he divertido muchísimo pintando esta miniatura y la verdad es que queda imponente. Esto es Aldasoro Miniaturas y si os gusta este contenido me hacéis un favor enorme dándole a like, comentando y suscribiéndoos a este canal para ayudarme a traeros más y más contenido. De nuevo, muchas gracias por ver el vídeo y que tengáis un día genial.